Ein cenhadaeth gyffredinol yng Nghwmni Dulas yw datblygu prosiectau ynni adnewyddadwy I wella bywydau pobl, helpu gyda newid hinsawdd a chyrraedd y cymunedau mwyaf gwledig ar draws y byd. Fel arfer, byddem yn teithio I wlad a chynnal hyfforddiant wyneb yn wyneb ar sut I osod a chynnal a chadw ein oergelloedd solar. Oherwydd cyfyngiadau teithio Covid-19, doeddwn ni ddim yn cael teithio, felly roedd angen I ni chwilio am ateb a allai ein helpu I fod yn bresennol mewn gwledydd eraill. Cawsom arian gan Smart I ddatblygu system reoli dysgu ar-lein, sy'n cael ei hadnabod bellach yn fyd eang fel Academi Dulas. Porth ar-lein yw Academi Dulas, sy'n caniatáu I ni fod mewn gwlad heb orfod fod yno go iawn. Mae technegwyr y weinyddiaeth iechyd a'n partneriaid mewn gwledydd eraill yn cael modiwlau hyfforddiant ar-lein am bob agwedd ar ofalu am ein oergelloedd solar. Mae'r cymorth rydyn ni wedi gael wedi bod yn holl bwysig I ni barhau a'n gwaith. Rydyn ni wedi gallu goresgyn rhwystrau a chynnal ein prosiectau mwyaf erioed mewn gwledydd eraill a chynnal hyfforddiant o Gymru. Fasyn ni byth wedi credu y byddai'n bosibl. Mae gweithio ochr yn ochr ar tîm Smart wedi bod yn broses rwydd a llyfn. Mae'r cymorth rydyn ni wedi gael wedi bod yn wych. Felly byddem yn argymell yn gryf fod unrhyw gwmni'n cysylltu ac yn mynd amdani.